Development ke lahelo. Development ke BJP atum development ateng men pulote, amen si development. Develop lo, komat atum lo kadevelop. Hala non keche kebe atum. Parni sita, Himanta ningje tekanglo bodi. Himanta ningje tekanglo ke. Airport kebiji aphan ke la, PGR, VGR along le bidet nang pulo he. Matha dam phrui phrui ke mesen lata. Henoni. Seta nanglitum matha peme tha lata. Lata nang ington le pu neliphan non la live kevangpo he. Laso kipupo. Seta alam ke ahok de. Nangtum munthi non. Himanta ningjelo, PGR, VGR along le airport bidet nang pulo he. Komat ma ada hem do compensation pidet nang pulo jo. Non hala PGR, VGR eviction ji aphan ke chesong bomlo. Bang laso alam la-an lo keche atum kere. Hau central along an alam le tanglo. Hala dak kedo phrong komat arat lo de. Pulo hadak kedo phrong ke Hindi basi atum, keche kebe atum. Apotsi ante la pulo la airport bilo pulote, latum aphan jongjong eviction lo pulote, latum aphan compensation ta piji akam si ave. Athe illegal si atum kedo ke mati. Ahem patong rai rai ma, patong phun phun ma. Illegal pen si latum aphan kipi apotsi, kedo apotsi latum aphan ke compensation kipiji arai ta avelo. Le, seta non e kopilo airport pu pen amen pen amat, anke latum aphan eviction lo pulote, anke compensation pidet nangpo bodi, dak do ta dolong lang, compensation ta long lang, aphrang nok abagan chiri kep apot ta chiri phokep bak paklang onpo, aphrang, ek der lakh ahem ta lakh throk bak paklang onpo, anke keplang komat atum lo ante. Keplang ke hala keche kebe atum lo. Nanglitum munthi dam pame tha laso alam. Jongsi airport bibe pulote non PGR, VGR atum chesong bom. Halabangso itum kadokave APHLC pen aphrang pen pubomlo. Lake la illegal settler atum aphan anke eviction et nangji pu itum pubomlo APHLC pen tame. Ane kopilo. La eviction chedapdap dam jongsi Team Karbi Anglong atum. Di. Team Karbi Anglong atum jongsi. Dei, amahang amedora eviction detlo pute halatum ke compensation kelongji arai ta ave. Seta non kopi pulo, airport pu pen amen pen ke eviction pu seta lake kali. Nang hem imuchot chiki mo ko chohan pu he. Di, halaso abidi aphansi non compensation alam kevang. Itum asar J I Kathar, rat aphan amek ingpulo. Itum asar J I Kathar alangli arong arong damlo hedi. Ja ho Mister Sixth Schedule kevanglo papa. Tapi pini arni komatlo. Itum kadokave ahok pen alam itum kachini long ke lahelo. Alangli nangkethan, alangli nangkepere, alangli kipu pen ajoksi pini dokave nangchekokbomlo. Non constitution alam, Sixth Schedule alam, arjun tung te mini mina, kata nangchekok he pu thakthak. Laso alam si nang, jong hele nangli heber tap seta, ha nangli ke lahai, constitution alam ni, aron alam si lahai. Lasi, lapu thekthe abangke, la nelitum ason arjudun pemera, J I Kathar kopima kethan alam arjudun pemera, labang munthi parsik pen keklemdun hala si akim ni.